Haia, Dave Hughes dwi, pennaeth diogelwch tân a gadael y gallewin. Dwi'n gweithio i gadael pobl yn ddiogel a helpu atal tannau rhag digwydd yn y lle cyntaf. Heddiw, dwi eisiau siarad am dannau sy'n digwydd yn aml yn ystod y haf. Pan mae tywydd yn gynnes, mae gwael fel arfer yn sych, sy'n golygu bod tân yn gallu symud yn gyflym iawn. Dwi'n siŵr bod chi gyd wedi gweld y lluniau o nifer o dannau dros y misoedd diwethaf. Mae bob tân bychan yn gallu clymu criw ei fyny y moriau gan ei hatal rhag mynd i tannau eraill sydd yn peryglu bywydau. Sigaret yn cael ei thaflu trwy ffenast y car, barbecue sy'n rhoi grych a dan, neu tân neb efo gadw'r lygad arni, gallu rhain gynnau tân sy'n effeithio acerio gefn gwlad, cynadau a bywyd gwell. Mae cyfnod pryd mae fferm yn losgi dan rhywle ar ben. Ond dwi'n gwybod bod rhai bobl yn hoffi cael gwared o sbwriel neu doriadau yn ei gadd gefn dros y fisoedd y haf. Dwi'n apelu anaint fel yn ofalus cyn gwneud hynna, gos bydden nhw yn gwneud ei bod y sicrhau bod y camau ddiogelwch yn cael ei dilyn a bod y ystafell rheoli yn cael ei gwybod. Bod hi anodd i credu, mae rhai o tannau gwair ag eithin yn cael ei cychwyn o friadol. Mae cychwyn tannau gwair yn friadol yn drosedd difrifol. Os byddwch chi'n gweld rhywun yn cychwyn tân yn friadol, ffoniwch o heddlu neu Crime Stoppers. Os ydy'r tân yn ddechrau yn nes ag adaf, gallai effeithio eich gadd, mynd i'ch tŷ a peryglu bywydau pobl yn y tu mewn. Dwi wrth y modd efo barbecue, ond mae angen i chi feddwl am y diogelwch wrth coginio yn y awr agored. Cadwch o barbecue o ffordd anifeiliaid anwes a phlant a gwanewch yn siŵr bod ni'n cael y gwared o llydwn ofalus. Os ydych yn cael ddiod neu ddau, plis peidiwch coginio ar ôl bod yn yfed, yn enwedig os byddwch yn teimlo'n llwglyd ar ôl dod adra ar ôl noson allan. Ewch am take-away neu genewch bechen cechu fynd allan. Mwynhewch y heilwen a naroswch yn ddiogel.